Сахабыт сиригэр үгүс элбэх талааннаах, тарбахтарыгар талааннаах, ураты дьоҕурдаах дьон элбэхтэр. Билигин биһиги Амма улууһугар тиийиэхпит. Ол курдук Амма нэһилиэгин олохтооҕо, уран тарбахтаах Ольга Артемьева балаҕан ыйыттан бэйэ дьыалатын саҕалаан дьоҕус ателье арынна. Иистэнньэҥ манна нэһилиэнньэ хакааһынан иис бары көрүҥүн хакааһын ылар, итиэннэ таҥас өрөмүөнүн кытта оҥорор. Билигин сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Кэнники сылларга Амма киинигэр тус сакааска таҥас өрөмүөнүгэр иистэнэр дьон ахсаана аҕыйаан биир туспа кыһалҕа буолбута. Маныаха эдэр дьон бэйэ дьыалаларын тэринэн сакааска араас өҥөнү оҥороллор. Кинилэртэн биирдэстэринэн Амма олохтооҕо Ольга Артемьева дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө көмө ылан дьоҕус ателье арынна. Мин бэйэм урут үөрэммитим. Анал идэлээхпин. Гынан баран дьарыктамматаҕым. Атын, атын сиринэн дьарыктам, атын атын сиргэ үлэлээбитим. Бу кэнники сананаммын дьэ арынабын диэммин сананаммын баҕа санаабын толоруохтаахпын диэммин арынным. Июнь ыйга учуокка турбутум. Ол учуокка туран бараммын туох баар диэбиттэрэ. Көмө баар диэбиттэрэ. Ол иһин онно чэ кыттан көрүөм диэммин бизнес-план суруйбутум. Бизнес-план суруйан бараммын комиссия иннигэр кэлэммин аны көмүскээбитим. Аны хайаабыттара. Туох Оттон сөбүлэҥнэрин биэрбиттэрэ. Онно хаччыбын түспүтүн кэннэ туохпун барытын оборудованием барытын ылбытым. Аата халҕыы баран иһэн былааннар элбэхтэр. Былаан элбэх, идеялар да бааллар. Ольга көмө үбүнэн иистэнэр массыына, көмө матырыйааллары ылан үлэтин саҕалаабыт. Күһүөрү дьон-сэргэ кыстыкка киирэргэ оҥостон таҥас-сап өрөмүөнэтэллэр эбит. Заказ киирэр. Заказ үксүн замок уларытыыта, ыстаан кыччатааһына, кыра кыра дник бытахха үлэлэр киирэллэр. Үксүн штора кыччатыыта, постельное белье араас төнник. Мин оттон үксүн туохпун ити ремоҥҥа эрэ хайыахпын баарабын. Индивидуальный эмиэлабын, то есть индивидуальный диэн холода тигиитэ, платье тигиитэ. Амма улууһугар дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө быйыл 19 киһи бэйэ дьыалатын тэриммит. Кинилэртэн 11-э кэрэ аҥар күн бүгүн араас хайысхаҕа үлэлиир. Араналларыгар буолааны биһигиттэн 105 тыһыынчаны ылаллар. Онон тойдорунан дьыалаларынан хааллылар была дии. Бу 19 киһибиттэн биһиэхэҕэ үксэ 11 дьахтар. Ону тыйа ылынан диэҥҥэ биһи холоро эппиэттэһэргэ үчүгэй баайы түгэн түбэстэ дии саныыбын. Кыргыттар дьэ бары үлэлииргэ бэлэмнэр, бары основа предпринимательской деятельности диэн курска үөрэнэн бараннар бэйэлэрэ арынан үлэлииргэ санананнар бу хаччыларын уже ыланнар үлэлии сылдьаллар. Үксэ бу дьарыктанар тохтара диэн идэлэринэн была овощеводство да бар, пчеловодство да бар, оҕону үөрэтэргэ дьарык, үүтү переработка, парикмахер, оннуттан биир саамай улахан туохпут ремонт и пошив одежды диэҥҥэ буолар буоллаа дии. Билигин холобура туох диэххэ нууччалыы таха актуальнай буолан турдаа дии. Онон мин биһи санаабытыгар бу биһи кыргыттарбытыгар улахан көмө буолла диибин. Уонна уоннаттан уолаттар үксэ бу массыына өрөмүөнүгэр туохха көмөлөһөргө лесозаготовка агин диэҥҥэ ыллылар. Субу курдук бэйэ дьыалатын тэриммит дьон саҥа сүүрээннэри киллэрэн сайдар, айар-тутар баҕалаах. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит бэйэ дьарыктаах урбаанньыттарга ити курдук тула өттүттэн өйөбүл даҕаны баар буоларыгар баҕарабыт. Онуттан кинилэргэ клиеннэрэ, дьону-сэргэтэ кэлэ турдуннар.